Mbe umukobwa yataye umwana bamwita ngo iki? Umukobwa yatwaye inda iwabo bamwita ko yatwaye igitwarire. Nange ico. Uwagiye kurongorwa arava ku mugabo arabamwita igisubiramuhira, wewe bakwita ngo iki? Je nacoze. Hmm? Nacoze. Eske wuho? Ujya mwana kwanze ndakubaza, igise kiwe carakubabaje? Oya, ngira muteye nticakubabaje? Kuri césarienne. Yaba ari no kuri césarienne yo kwigarura muri kijya gihe, yari kwigarura n'agatima, ntiyari kuvuga amajambo nk'ayo. Aho abandi babaroda ntibababura, wakamuronka igivamutima c'umugore agatumwa. Uremera kuri igifamutima? Bintwenza. Oya, kari ushatse kuvuga nabi, sivyo? Ni nkuko nawe vyokubaho. Wagiye hasi. Urabona n'ingene umwana yakuravye debakarira. Ibatse. Umwana yarakumenye wowe, akazobona nk'ubu niyakura akabona bijya ntimuzo. Nanje izi video nzozigumiza ko niushika umuhero maka umuhero kushoto kuri azokumanikira. Ego. Yanka. Yanka yemera je ibyo ntibindaba. Nakubwiye kurya naguhamagaye kubera iki? Mbega igihe yaza kundondera ntigeze mvuga ati reka ndamuhe umwana, nkarinda kukutelefona wowe ukambarira nanje ti ndatebuka ndanyaruka. Isaha nakubwiye mbere zageze wanashika. Nibiki? None wenda umwana yaragiye mu Itako nk'iri ryanje. Oya, nk'iri ry'iwanje. Mbega yaba we afite itako nk'iri ry'iwanje, we amamini. Uruta itako n'inkoko. Umuteruro uyu. Niyoshobora. Usanga umugore- Kamavumbiri ntogashobora. Wewe karunga. Akari kamavumbiri kumanya urabona ingene yavyibushe. We bishyizemo inzigo rero no gutukana nikambavuza inga. Mbona ngana gutuye. Bunganiye. Umva rero nta Jewe n'isusu afise. Je ndi mama reke mani. Nta n'isusu. No, wowe nshobora kumanyama. Ega mugo mufukamire, amanza afukamye. None ushaka urabe Ndashaka nahomba. Ndabe nido ko yari igisigaye ce ndayitwara. Ushaka uyitware. Ce ndayitwara, nze turayimuha. Nzoyinywa. Ayo yamuha bazi. Yo. Nayo yamuha utahushira amanyama ko yamuha. Acha maneno nitoke mbele. Urumva. Aho ne yes, bakunzi bakoresha umwanya muri fresh, muri bon, muri fresh, muri good, muri power, muri bon bien. Camera ni ka Pax Pax Lava, ndabakunda. Bon rero nicaranye n'ababigeme murazi ivyabo, sinira kuvuga byinshi. Turi ngaha mu gukwakwanya, hari igikorwa tuguma tuje gukora n'ikindi tuba tuvuye ko kimya kimya. Niyo mpamvu avuze ati reka nkwakwanye ko Caroline yarambwiye ati nyaruka nyaruka muhira hari gishasha. Caroline, umeze neza? Meze bon, ndashima. Tentire yamucuye, wabibonye ko yagiye. Ndi mu kugara tushe. Ego Deborah, fresh? Safi. Mbe umukobwa yataye umwana bamwita ngo iki? Umukobwa yatwaye inda iwabo bamwita ko yatwaye igitwarire. Nange ico. Uwagiye kurongorwa arava ku mugabo arabamwita igisubiramuhira, wewe bakwita ngo iki? Je nacoze. Hmm? Nacoze. Eske wuhora wumviriza commentaire, uhora usoma commentaire abantu bahora bagira? Narabibonye ko. Niki cyatumye rero wihanura rero ukavuga ati je ndakeneye umwana Kore wanjye? ni hatari vraiment. Byamfasha, byarankoze ku mutima. Karo ngo bari bamuroze uno mukobwa. Wamuroze ntiyakaravye, urumva. Reka nararyohera amasere tukiza ngahe tukiza kwe je turiko turatera inkuru fresh, bariko barahari, bariko muramwe, bariko muharira ahanini, mwariko muharira ibiki? Uyu ivyo ariko aguhariza vyari ibiki ahanini? Wowe yariko arampaririza yuko ko adashaka ko hoza kamera, nanje iminsi yaje kundondera. Shaka ibanga be mwibanga. Urumva we yashaka ko biba mwibanga. Nanje ku minsi yaje kundondera naramubwiye ati nticokunda, ndamuha iyindi gahunda. Niyo mpamvu iyi gahunda rero wampaye namuhaye, naciye ndakwandikira wewe, ndagutelefona, nkakubwira saa 9 uze, nawe wambangukiye. Yo koresha umwanya bashitse. Ego Debo, ni cari gituma udashaka ko kamera igira ko tutaza kamera, ca vyari biki? Kore ni birofu bivanye n'ibintu vyabaye. Hamwe ikintu cyatumye rero wigarura ni igiki? Ni igiki rero cyatumye wigarura uvuga ati ubu ndakeneye umwana wanje? Maze iminsi mbona amaposti widoga ibiki n'ibiki, biba biva ku kivyo? Bivanye n'ama commentaires y'abantu ukora ko bavuga birefu saro, navuze ati vraiment kafume ndamutora. Basi urukundo umukunda umwana n'abana iyo ni amakomantere. Wasi kuvuga uko n'urukundo rurimo. N'urukundo rurimo. Ubona isuka. Uyu ni umunsi wa kangahe utari kumwe n'umwana hafi? Sha amezi angahe? Amezi angahe? Abavyeyi turakomerewe wana, abavyeyi kabisa. Ego Karo, uri kutwenga kuraryohewe? Ndumva no twenga ahandi nkarira. Ukuntu kuvyara canke nukugira iki? Debo ujya mwana kwanze ndakubaza, igise kiwe cyarakubabaje? Ngira muvye kuri cesarienne. Yaba ari no kuri cesarienne yo kwigarura muri kijya gihe yari kwigarura n'agatima, ntiyari kuvuga amajambo nk'aya. Aho abandi babaroda ntibababura, wakamuronka ivamutima cy'umugore agatumwa. Uremera kuri igifamutima? Oya Karo, ushatse kuvuga nabi sivyo? Ni nkuko nawe vyokubako, niko nawe vyokubako sivyo? Uribuka amajambo avuga ngo madamu urakane, ahubwo wowe nyene worosha niga mu mwanya. Sawa, urakora ivyo ushaka. Navyo nokora kuko wamaze kwitahura. Umuntu yitahuye mu rundi uranawe uramutahura. Urabona ingene umwana yakuravye debakarira. Ibatse. Umwana yarakumenye wowe akazobona nk'ubu niyakura akabona bijya ntimuzo. Nanje izi video nzozigumiza ko ni ushika w'umuhero. Mako umuhero kushoto kuri Ego Karo, Debo mubwira ijambo rero Karo. Vraiment yarakotse. Merci kwitanga mani muhezake. Ejo ni akora iki ubu nyene? Ubu cyo yakora gusa mu mwana. Aguha umwana imbere ya kamera canke turinde kuzimya kamera? Nta kamera tuzimya. Ye nta kamera iki? Ugira uzana amanyama. Nta kamera twozimya. Azanye amanyama ucugira. Ntawe nomo. Kuko namaze kumenyera aragwara nkamuvuza, urabona ko atari umwegeze. Kandi ubu nibwo umwana ameze neza cyane. Ni nkuko ari utunabonye agwaye mu maso. Nuduhere nyene yafutiwe nyene ntiyashungira. Kurya rero byatanguriye kuri kamera. Biherera kuri kamera. Yanse ko umwana reka tumubaze, mubaze ati bagume bakije kamera canke bayizimye. Ucumenye naho yanka yemera jibyo ntibindaba. Nakubwiye kurya naguhamagaye kubera iki mbega igihe yaza kundondera ntigeze mvuga ati reka ndamuhe umwana, nkarinda kutelefona wo kwambara nanje tinda ndatebuka nanyaruka. Isaha nakubwiye mbere zageze wanashika. Kera je wambwiye 15 14 41 nari nashise. Debo tugume twakije kamera tike tuzi. Ariko ko ni vyari ngombwa. Ivyari ngombwa na 5000 na 5 ndakwera. Arafisi naherutse kuja kwipava. Oya turatujana. Rabe ngene yambaye honyo no munsi. Weho wambaye gute? Je nuko ntarabyara nyene nta mwana. Ariko uri umukobwa, uri umurundi kazi. Uri umurundi kazi. Ariko Debora kumbwira ngo ndi muto ngo ndonze. None ko rero wamwe ngo ndi muto. Baguha umwana canke tugume muri iyi. None ko shama ubuntu uvyibushe. None uravyibushe. Nibiki. None wenda umwana yaragiye mu itako nk'iri ryanje. Oya nk'iri ryanje. Debo yaba we afite itako nk'iri ryanje. We amamini. Uruta itako n'inkoko. Yaba ufite itako nk'iri ryanje. Kore. Man, Debo yaba wari ufise izosi nk'iri ryanje rifise sante. Ryahehere. Wewe vraiment ngira ntuba wambara impuzu imeze uko. Ryahehere. None bazana umwana canke tugume muri izi blague ya madutaye. Kuko Carolina kamera tukazimya kamera ucuta uko nyene. Kubera. None se waba ukara. Umva reka arahara. Kunyishura kandi yarakubera. Nakaganya. Dukora iki rero? No mwana ni gwawe ni gwanje. Ubora mutora ku nguvu rega yamubonye hano. Naho yamubonye naho yotora ngo iyo musohokana naho wo muzibira. Iyo droit nayo mfise. Arakwitwarira. Uwo mwitwarira. Droit ndayifise. Uwo mwitwarira ukamutsinda. Waramutaye. Oh tuji ndani. Ibyemezo ndabifise. Oya none ibiganiro nibi. Kandi ndibifise rega wa mukobwa yasatse. Dukora iki Debo? Yoroshe. Kore. Oya ntabitana gucorera nawe. Je ntavyo nkikeneye ubu. Urumva ntavyo nkikeneye kuko mwebwe ndazi yuko ubunure. Umviriza, nta bunure urya. Ubunure n'ibiki? Ubunure n'ibiki? Umviriza. Jewe urambona turahurirayo. Nakubonye. Jewe nawe niho wari ugiye. We yarahaciye agiye. Yarahaciye agiye. Yagiye kuri 12. Kugira iki? None kuri 12 nahoze si ico kimwe si. Kuburya nawe. Umviriza. Aha je shaka mbwi ikintu kimwe ko murantakariza umwanya. None umwana uramumuha kumengo je narinje mu biro. Niyemere ibyo navuze. Wewe vyemeye? Kore mume baseje nitahe. Tugumize ko ari kukineke. Yasharegeza. Koresha umwanya shaya Karuna. Umubiri wa Karuna umviriza Karuna. Debora. Aniache. Mtoto banda mureta. Be ntiwari umukumbuye umwana. Je ntibyo no mukumbuye. Umva wowe ujya mwana. Sitakuniriza maneno mengi. Usanga ujya kwe bamuzanye. Mbe yitwa gute? Joyce. Yitwa Joyce. Ni mwanaume. Mbabazi. Yitwa Mbabazi. Muhereze rero umwana mumuhereze tuvane. Kandi muce mugwana mu nda. Muce mugwana mu nda musomane. Urumva? Musomane mutwengeranire, muterurane, no muterura uyu. Niyoshobora. Usanga umugore amavumbiri no gashobora. Wewe Karunga. Agarika amavumbiri. Kumanya urabingane abyibushe. Wewe bishizemo inzigo rero no gutukana nikamvuza inga. Mbona ngana gutuye. Bungani. Umva re ntani jewe. Je ndi mama reke mane. No wewe nshobora. Kumanyama. Ega mgo mufukamire amanza fukamire. Mwana wiwe rero muhereze umwana wiwe. Mushimire rero, mushimire rero. Merci. Merci. Mugwe mu. Oya mwana aca mugwa mu nda, aca mugwa mu nda. Nimugwane mu nda. Nibiheze neza nimugwane mu nda. Nyarutsa. Kira umwana wa. Sawa. Kunza koresha umwanya, bye bye ibintu bigenza uko kandi aha nabirefu nabisura kubazanya, bye bye. Cameraman Pax ndabakunda cyane, bye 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 bye. Karo kandi banga koresha umwanya gundero kandi kore. Jewe byo wawe rero uzagira. None hari problem. Ushaki. Ushaka. None hari ntitwahejeje kumuha umwana. None ushaka urabe naho homba. Ndabe nido ko yari gisigaye ce ndayitwara. Ushaka uyitware? Ce ndayitwara nzetarayimuha. Nzoyinywa. Ayo yamuha bazi. Ayo yamuha. Utahushira amanya makwira mumuha. Acha manana ntoke mbele. Urumva? Ngo nta bubasha ugifise bwo kumumwaka kandi. Sawa. Bye bye rero, bye bye. None.